APM, Autonomous People's Party, tarik 10 arni nelitum senglo. Sengdet pen aphi, pini ke, pini ke 17, pini ke 17 lo. Irui lo. La irui angbong, mane various positive, negative allegation mukha kipi ta dolo. In favor of APM ta dolo. And against the APM ta dolo. As a democratic Asia country along, ba isi democratic isi adet along, lake natural lo, mane criticism labang ke lake dovekpo, si party senglo pote. Lake public domain along, non rat athengno si laso party parjaplo mati, vangjuilo mati. Si lake positive, negative comment labang dovekpo. Seta laso angbong seta nelitum kethekdamlong. Labang ke kisuman menang an mane unnecessary, kenangsot kali, lapen lake democratic isi culture kali. Lahai abang itum pu nangpo lahai ke, mane dirty campaign pusi pu nangpo, dirty propaganda. Mane hengdak keter, je neke bang aphan defame kori, adek to aphan image mesen mane image kepalangno, ahok alam kali pen. Lason theklonglo, lake isi free and fair ba democratic, laso atmosphere, isi political system along ke, lake meme. Isi debate donang, sitame very fair way. Debate donang, discussion donang, criticism donang, seta it should be a very fair way. Fair way pensi laso ilitum criticism pulo, ba debate pulo, ba allegation pusitame. Seta some vile allegation. Ahok he alam pen thekdun longle pin, mekini pen thekdun longle pin pen, unfounded. Labang ke, you have no right. Nangli ke lake isi right kali. Right ave lake. Bang mane pudunji abang ke. Mane bang nangchongve, bang nangchongvedet. Thekdun long, thekdun longlo ma chongvedet. Pini arbu bang hem dam pen, mane tangka tong ke-en thekdun longlo ma. Mante nangli hala bakos tong kevan tan thekdun longlo ma. So without nangli fake and figure, unfounded, isi vile allegation, labang ke democratic culture along ke, lake meve, lake destroy pe phalangno pe lake democratic atmosphere along ke, political system along ke, lake naturally lake memedet. Ini pudamji abang ke, lasi nelitum party aphan to on principle, ASDC tangho jitu APM a-party a-principle chokche, ba ideology chokche, latum ke anti-Karbi, anti-nationalist, di, ba latum ke corruption tangje, latum government against kali, ba nelitum dolo pro government pudet nangpulo. Pudak nelitum pro government ke. BJP agent pu nelitum nangpulo. Konatlo BJP agent ke? Si langdamlo bonde lahai abang ke. Lake baseless lo, lake isi vile allegation. Lasi nelitum lason dirty level of politics abang ke, very low level of politics pupo dei labang ke. Akang dainai a-politics abang ke. Ba lake hijim meme, very dirty. Lason along abang nelitum dam ingtungte. Lasi lake ili pudamji abang ke lake lulu rere. The uncivilized culture. Mane latum ke ropiklang. Mane develop avelang. Chinidunde. What is democratic, free and fair, laso political system, laso mula chinine. Di, lasi kalili kalanglang, jume beju ta ningje table. Lake these people are uncultured. Si lahai amonit atum abang ke ne pu abang ke not police. Lahai atum ke mane kethek o kere o, kele dam o kali. Lapen langdamlo bonde they are not highly educated person. Latum ke kethek o ta kali. Political ta mane ba puson, chiki ta dorde, di, chohai ta un-e, chohai ta un-e chiki ta dorde. Pu do mati. De, little learning is dangerous thing. Pu do mati. Lasi little learning atum si menang ke ningje theklonglo, lason atum si ke-ong le he. Lulu lere, aot adur kave atum ta dak nangningjedun le. Aot adur kave pu tame la social media along vang longlo mati. Apot aot adur kachonghu kachonghi, achainong chonghu bi chonghu abang ta la lahai dolo, nek langno, no langno atum ta social media along vang long mati. Si kado ta lake ningje prolo, ladak atum abang ke nane ale kelongji aphan. Jo latum an sosar lote, hala CM EM damlongte, damlote, sikai sibak longji mene mene. Pu lahai kadokave, Do, ne angul thekdam rong he. Mane aphan sosarlo pote, latum hadak dampo sar, sar, itum atum sosarpik ke. Lake ne video lo ke, theklong ma. Apot, poisa chobai dam mana dole he. Lasi, lahai atum ke sosardun pote atum kali kecho-en. Lason thekdam, lasi lahai ke mesen a-culture kali, ada culture lo. Si, itum kadokave, itum ta lahai ke, itum thekser resep, bari muchot, chini muchot, lahai arat atum an ke itum pangthek nangpo. Lahai element, kopi element atum ma, komat atum nangpudun tam ma, whether they are good element, whether they are bad element, bad element ma good element. Akeme amonit ma keheno amonit, la pangthek nangkok. Lasi, nelitum lahai nangkejong tap abang ke, nelitum lake khondon korilo, we rejected it. Latum wild allegation ke, pulo to BJP agent. Komatlo BJP agent ke? Komatlo BJP agent ke? Netum itum dik sa mahang kepathek lang. Netum ke nonsi pure lang. Netum ke non ta pobitro lang. Dei, netum ke keheno aketer netum along avelang. Lasi netum ke ining ingthir-sap. Lasi non BJP age, neli pini ningje dak ke, BJP against kechedan nangji pote, mo non pini atum langno. La nelitum a-party si chedan unji. La against the BJP party, ate BJP party ke la Karbi Anglong against isi a-party. A-party pina. Dak Karbi Anglong pini pajutkok, economically pini, itum a-backbone, itum ang ke economic, laso amoi arbu pini pachebeng penlo. Pini choklem athai ave, chodam athai ave. Dei, kadokave rat atum, kopilo ale kelong do. Council along do-an kene apuru, ahompoti, the wealth of the council. Kopilo ma la, kadokave asok do-an, asang do-an ta alangtum chethakde. Ta rat aphansi lake council kepan.